Il mio mio semiglio E' un rinno, bravo! Stai affottando meglio cosa Io dove vieni, la sgranulava tant'è Tu che bumbolo sostenico, te la guarda Infatti tu, è passato Mimmo l'ultima volta Io non c'erci con me Faccio il faccio E' arretto E' arretto E' arretto E' arretto E' arretto Che fai la god Deus E' arretto Va la tappare Lui la 11 Le 12 No E' conviction E' sbagliato Il Vediamo E' No Non si piantele, non si piantele, non si piantele. Non si piantele, non si piantele. Non si piantele, non si piantele.